Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov kwv tij neej tsa Hmoob yom. Kuv sau qhov ntawd hais txog Hmoob nyob pem toj siab thiab toj siab thiab chaw qis txawv li cas yom. Toj siab mas nws yog ib thaj chaw, nws tsis yog ib lub roob xwb na. Toj siab mas muaj roob muaj hav muaj dej, me kab me noog los txawv, huab cua los txawv. Hmoob nyiam nyob pem toj siab rau qhov nws nyob kaj siab lug, cua tuaj txias zias xwb, ua noj ua haus tsis tawm hlwv tsis tawm hws yom. Hmoob txawm taug kev nqi toj nce toj nqi hav los Hmoob txog siav Hmoob mas tawm hws xwb tsis sov tsis vaum na. Ces thaj chaw uas Hmoob nyob rau Los Tsuas teb, Nyab Laj teb, Phab Mab mus rau Thaib teb los rau Suav teb, China ntawd, muaj thaj tsam ntawd yog ib thaj tsam uas muaj roob muaj hav ntau, tiam sis mas nws tsis yog ib lub roob es Hmoob mus nyob saum lub roob xwb na. Yog thaj ntawd nws yog ib qho huab cua los yeej txawv tag, me xyoob me ntoo los txawv, me kab me noog los txawv yom. Ces qhov ntawd yog qhov Hmoob nyob mas puag thaum ub cov neeg tag dawb xub tuaj rau Los Tsuas teb, rau Nyab Laj teb los rau sab neeg Asia no mas lawv sau txog hais tias Hmoob nyob pem roob no mas vim hais tias lawv muaj qhov cov neeg uas tsis yog lawv cov neeg ces lawv xav hais tias tsis muaj hwj chim luaj li lawv, ces lawv thiaj muab saib qis zog, lawv thiaj sau cov ntaub ntawv hais txog peb Hmoob mas lawv muab saib qis qis ces lawv thiaj tias Hmoob nyob pem roob mas nws tsis yog li ntawd. Hmoob tsis yog nyob pem ib lub roob loj loj Hmoob mus nyob pem xwb na, Hmoob nyob thaj tsam chaw Hmoob nyob ntawd hu ua toj siab no yom, ces lus Askiv mas peb hais tias Highlander no na, Highlands no. Qhov chaw toj siab mas nws txawv lub roob yom. So the mountains is different from the highlands. Ces kuv thiaj hais cov lus no los kom sawv daws to taub hais tias cov ntaub ntawv sau txog hais tias Hmoob yog cov neeg nyob pem roob ces cuag li hais tias muaj tej lub roob loj siab ces Hmoob cia li mus nyob saud xwb na, ces yog ua li ntawd no ces nws hais tsis yog lawm, tsis yog peb Hmoob lub neej na. Peb Hmoob lub neej thaj tsam Hmoob nyob ntawd mas nws kuj muaj qhov tiaj thiab, nws kuj tsis yog muaj roob muaj hav tas mus li xwb. Qhov tiaj los kuj muaj, qhov ua roob ua hav los yeej muaj. Nws yog ib thaj tsam dav dav thiab ntau ntau, tsis yog hais tias ib lub roob loj loj Hmoob mus nyob saud xwb na. Ces kuv xav hais li no kom peb cov hluas thiaj to taub thiab hais tias peb Hmoob yav thaum ub na, uas peb vaj tse puag thaum teb chaws tsis tau ua zos rog mas Hmoob nyob pem zaum toj siab yom, Hmoob tias toj siab no tsis yog hais tias roob no na yom. Hmoob yeej tias mus nce roob tej ntawd tiam sis mas Hmoob hais tias Hmoob tej zej zos nyob pem toj siab no. Ces hais tias cov uas txheeb cov kwv tij Nplog ces lawv nyob chaw qis yom, cov Nplog thiab cov Nyab Laj thiab Suav thiab Thaib na, lawv cov zej zos nyob rau nram chaw qis. Nram chaw qis mas yog ib qho chaw uas tiaj dua, tiam sis mas nws sov sov vaum vaum thiab kub kub, koj txawm tsis ua dab tsi los koj yeej tawm hws lug. Qhov ntawd yog qhov Hmoob nyob tsis tau, es Hmoob thiaj txiv nyob pem roob li ntawd thiab. Thaum Hmoob nqis los nyob nram kwj ha, thaum xub xub los nyob ces Hmoob tsis haum ces Hmoob muaj mob yog ua npaws los muaj fever ces muaj mob tias taub hau zawv plab ces Hmoob nyob tsis tau ces thaum xub los nyob ces cov laus thiab cov me nyuam yaus thiaj tuag heev heev vim tias peb tsis haum roj ntsha tsis haum nyob nram tiaj nrag yom. Ces peb thiaj nyob pem roob, Paj Yawm Txwv Koob thiaj nyob pem roob yog vim li ntawd ces kuv thiaj hais tias peb cov Hmoob yuav tsum tau kawm tau hais tias txij no los tod hauv cov ntaub ntawv lawv sau hais tias peb Hmoob mas nyob pem roob los yog nyob pem mountain los lub hiaum no ces qhov ntawd yog ib qho uas luag saib tsis taus yus luag thiaj muab sau li ntawd. Peb yuav tsum tau kawm los hais tias peb yog ib cov neeg nyob pem toj siab nyob cov highland no na. Ces kuv hais li no kom nej sawv daws to taub os.